Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára 40 hádis onorár muúntun aras goittó sair. Kiyólla hoilé ki, Allar nobi hádisor mazé formaiyé dé, ze manúic gúaye 40 hádis yad gorí ar zonor hañsé foóñsai dibou, manúic íbaré Allah taalaye kiyamotor din ulama ókkolor fúañti hácor goríbou. Aró hoódde ze aññí manúic íballa cúfaris goríyum. Tóile onorá 40 hádis furafuri fúni zaiba bóli acá gorír. بسم الله الرحمن الرحيم. العلم نور. Tarjuma, elóm rocni hé, elóm hoóde yían rocni, yáni foór. Hádis lombor 2. الصبر ضياء. Tarjuma, sóbor ujala hé, sóbor hoóde yían ujala. Hádis lombor 3. المسلم أخو المسلم. Tarjuma, musolman musolman ka bhai hé, musolman hoóde íba musolmanor bái. Hádis lombor 4. الدين النصيحة. Tarjuma, din harwahi ka naam hé, din hoóde yían bálai ókkolor nam. Hádis lombor 5. الصوم جنة. Tarjuma, ruza dhál hé, ruza hoóde íba dhálor dhikán. Hádis lombor 6. نظفوا أفناءكم. Tarjuma, apna sehen saf rakho, yáni nizor gór duranor saf rakho. Hádis lombor 7. من صمت نجا. Tarjuma, jo chup raha najat pai, nize mari táile nozat fa. Hádis lombor 8. من ضحك ضحك. Tarjuma, jo kisi par hansega, qayamat ka din us par hansa jayega. Ze ar zonor uore háñcibou, kiyamotor din íbar uore háñsa zaibou. Hádis lombor 9. المؤمن لا يكذب. Tarjuma, musolman jhut nahi bolte, musolman ókkole misá hotá no hoó. Hádis lombor 10. الدين يسر. Tarjuma, din asan hé, din hoóde íba asan. Hádis lombor 11. العين حق. Tarjuma, nozor lagna sach hé, nozor lagon háñsa, yáni sócca. Hádis lombor 12. الصراط حق. Tarjuma, pul sirat se guzarna sach hé, pul siratottún guzarnan háñsa, yáni sócca, yían misá noó. Hádis lombor 13. السؤال ذل. Tarjuma, mangna buri ciz hé, magonnan bura ciz. Hádis lombor 14. احفظ لسانك. Tarjuma, apni zuban ki hefazat kar, nizor zubanor hefazat goró. Hádis lombor 15. للجار حق. Tarjuma, padosi ka tum par hak hé, padosittún tuáñr uore hók asé. Hádis lombor 16. أعمالكم عمالكم. Tarjuma, jaise tumhari amal waise tumhari hukm, zendilla tuáñr amal endilla tuáñr hukum. Hádis lombor 17. المستشار مؤتمن. Tarjuma, jisse moshwara liya jaye wo amin hé, zattú moshwara luwa za íba imandar manúic ówa foribó. Hádis lombor 18. تهادوا تحابوا. Tarjuma, hadiya lete dete raho, mehbub ho jaoge. Hadiya luwat táko, diyat táko, afosor mazé ador zoó. Hádis lombor 19. لا تسبوا أصحابي. Tarjuma, mere sahaba ko bura mat kaho, añár sahabare bura no hoiyó. Hádis lombor 20. اتق دعوة المظلوم. Tarjuma, mazlum ki hái se baco, mazlumor badduattún baso. Hádis lombor 21. أفشوا السلام تسلموا. Tarjuma, salam ko aam karo, mehfuz ho jaoge. Salamore diyat tákile mehfuz ói zaiba goi. Hádis lombor 22. اتقوا مواضع التهم. Tarjuma, tuhmit ki jagah se baco, tuhmitor zagattún baso. Hádis lombor 23. من غش فليس منا. ترجمہ، دھوکے باز مجھ سے نہیں، dókabazi hoóde íba añár bútore noó. Hádis lombor 26. الزنا يورث الفقر. ترجمہ، زنا غربت کو بڑھاتا ہے، zenaye goribire bará. Hádis lombor 25. لا يدخل الجنة قاطع. ترجمہ، رشتہ ناتا توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ Egana guccí cúri di féladde manúic íba jonnotot no zaibó. Hádis lombor 26. المسلم مرآة المسلم. ترجمہ، مسلمان مسلمان کا آئینہ ہے، musolman hoóde íba musolmanor aina. Hádis lombor 27. لا تتمنوا الموت. ترجمہ، موت کی تمنا نہ کرو، moutor tamanna no goijjó. Hádis lombor 28. بلغوا عني ولو آية. ترجمہ، دین کے متعلق اگر کوئی بات معلوم ہو تو دوسروں تک پہنچا دو۔ Dinor mutallek honó ekkán hotá zane dé óile ar zonor hañsé foóñsai do. Hádis lombor 29. الخمر جماع الأثم. ترجمہ، شراب ہر برائی کی جڑ ہے، córab hoóde ín hár burair gujja. Hádis lombor 30. والداك جنتك أو نارك. ترجمہ، ماں باپ تمہارے لیے جنت ہے یا جہنم ہے، maa baf tuáñlla jonnot óit fare, jahannam óit fare. Hádis lombor 31. عذاب القبر حق. ترجمہ، قبر کا عذاب سچ ہے، hoboror azab hañsá. Hádis lombor 32. القرآن حجة لك أو عليك. ترجمہ، قرآن تمہارے حق میں گواہی دے گا یا تمہارے خلاف۔ Kuran tuáñr hókor mazé gowá dibo né ya tuáñr hílaf. Yáni tuñí bura amol goijjó né ya bála amol goijjó. Bála amol goillé bála rikka gowá, bura amol goillé bura rikka gowá. Hádis lombor 33. الغيبة أشد من الزنا. Torjuma, cugulkuri zena se bhi zyada buri chiz hai. Cugulkuri hoóde zenattún aró bicí bura ciz. 37 lombor hádis. قرة عين في الصلاة. Torjuma, namaz meri aankhon ki thandak hai. Namaz hoóde ín añárar sukor thánda. Hádis lombor 38. سرور المؤمن شفاء. Torjuma, mumin ka jhutha shifa hai. Muminor háya jinis fak. 37 lombor, hádis lombor 37. من لا يرحم لا يرحم. Torjuma, jo kisi par rahm na karega, qayamat ka din us par rahm na kiya jayega. Ze ar zonor uore rahm no gore, kiyamotor din íbar uore rahm gora no zaibo. Hádis lombor 38. الإسلام يعلو ولا يعلى. Torjuma, Islam ghalib hone ke liye aaya hai, maghlub hone ke liye nahi. Islam hoóde ghalib óibolla aiccé de, maglub óibolla noó. Yáni Islam hoóde íba hár dormottún aró uore óibolla aiccé de, nise óibolla noó. Hádis lombor 38. لا يبولن أحدكم قائما. Torjuma, tum mein se koi khade ho kar peshab na karo. Tuáñrar bútottún honikka tíaiyóre fecab no goijjó. Hádis lombor 39. الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Torjuma, jihad qayamat tak chalta rahega. Jihad hoóde íba kiyamot foijjonto solat táibo. Íba no rukibo. سباب المؤمن فسوق وقتاله كفر. Torjuma, mumin ko bura kehna fusuk hai aur usko nahaq maar dalna kufr hai. Muminore bura hona fasek ó, ar íbare nahaq mari felonnan kufr ó. Onorar hañsé añára 40 hádis ín pec gorí di, onora 40 hádis ín ar zonor hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.